Esok nomor dendang perantauan yang saya hadirkan. Sarayan tadi majalah nan kalurui tabedo mana malah badan dae tio kaku tabang kalai lah di paci lepeh juong di ma bagayu tagurajai taga adinan kare tagarubui satu nomor kali ini dendang perantauan bersama Paler kita Bang Gopi. Kemari goyang buah sama-sama. Buah pinang